Ethirwe kana bithirite bikiuririka kabisa ntuku ya naro kiri ndiunga iji ya mutongeria wa mugongo. Karibuni sana ndani ya mubango jwetu jwa ugoro bwa naro. Karibu sana kiongozi. Asante sana. Ukari atia? Bwana Dennis, mbui kabisa. Yes. Onde sawa, ntina mururu. Habari ya Central Imenti? Central Imenti iko sawa sawa. No Ngai na antu betu ni arimi, ibagwiritue. Na majani ja kuuma, kawa iga kuuma, iria ibakwendia. Central Imenti iko sawa sawa. Yeah. Alright. Karibu sana, kethia Mumiru, umwire ritwa raku na i rutere ruriku umite rwa Central Imenti. Uria nkethie Mumiru wonthe uria ukuthikira na kuntegera Meru TV, ndene ya Kenya na ome Kenya. Uni mbitawa Martin Kathurima, but Gen Z wenzangu bambitaga Kaima, which is a shortcut ya ritwa riakwa Kathurima. Na ndi muyuthi, ndi a businessman, ndi an aspiring leader ndene ya Central Imenti, na imbitaga ngugi cia technology ndene ya banking sector. Iu niyo career yakwa. Na tuthia mantu ja lecturing, ku mantu ja tugitana SACCOs iji twitana inya students betu ba university. Na nkugwirwa ndi narua, ndi aja narua, twaranirie, tutinda na president na ajiru narua ndene Meru County. Twaranirie twone mantu jaria ja happen kuuma igoro na narua, Mount Kenya reception ikai atia, na uria jomba gu shape witi na mbere bwa uriti ngugi bwa thirikari na politics in general. Yes. Karibu sana Kaima. Okay, asante. First and foremost, Rais nambiritie ndiunga ya Mount Kenya. Yeah. Pengine reception iria withirwa ukiona kinya kiri mitandao na kunthe, nurerigirite such a reception? Okay, watega in politics of the day na mono mono ndene ya Kenya, uti no wita president withiria president agwita kuntu fulani. Mbere president nena rutha kikatiba gwita area yoyote. Constitution imwete mandate jau. Ti gwita gikurugura mirandi, kinya gwita gutembe, kinya kunywa chai. Okay. No auge ambite Turkana gakunde chai na kana mbite lunch. So it is accepted for the president kwithirwa e ndene Mount Kenya. Iu ibu gintu kimwe tureterete na but kinya nakarite mono atireja. Second thing, mantu ja reception. Reception tuuga kwina reception organic na kwina reception non-organic. Organic, wategera reception organic ja iria twona igita ria campaign cia 2022, okay, where we used to have, ukona emotions ndene ya crowd. Thaa ii kwi bo bakuuga na kwina kuronanirwa mbeca cinenkanirwa, ikurari na mantu ja lobbying ndene ya Meru mono, ibonete micemanio ikithithwa ntuku ithatu inya ndene ya residence ya governor. So ikurari na a lot of whipping ya antu. So kwonania kimetho ja antu kena the president ena crowd. Nukwona? But utiumba ku tell right now, is this an organic or an unorganic crowd? Atweteretere mantu ja kumenya riria igita ria kura riakinya. Baria baingi betu baetete siasa ina na barungama iti, itweta ntura fulani, ukarungama, ukaeta mucemanio, ukona antu beja ngakui 1000. But ntuku ya kura, utikubona, urite gituo na ukethira kinya guti gukinya antu ja bau. So, it's something that you can just wait and see. Yeah. Alright, Bwana Kaima, kwi mutongeria umwe, a good friend of mine, mutongeria o North Imenti, tukwaragia na muthenya. Ndamuria na ate kwonekana kiri musafara jwa rais muthenya jwa narua. Ambira, kuringana na we atikwona need ye kuuma North Imenti athingatana na rais, yeah, na atikwona anything ireti North Imenti. Na I don't know, Kaima, according to, is it a must that rais ethirwa akirugia miradi every constituency, kana inya those places ya kiari kiri is okay? Actually, nya on ningwa mpumire Central Imenti rukiri mono, ndatinda Buuri, ngugine ciakwa, shughuli ciakwa, ngugine. Utashughulika nya guthingatana na ntiratonya mantune ja nini, ja rais, ndio tirimana mbitite town, ndio tirimana na antu bomenya, nkona bomenya ngari yakwa bandingira, bambira Kaima na ate na rais. Ndabera uni rais mbita kiurire ndene Central Imenti. Na narua ndene Central Imenti, mbonere ndege actually ndi area etagwa Ruiri, mbonere ndege ciakuruka. Ndikukinya town, nkambiria kwona mitandaone antu ba North Imenti, antu ba Central Imenti na Buuri, bariuga kiria bo boona narua aki ndege aki boona, na sauti, na twana twagwirirwe kwona ndege aki. Guti kingi barona ki president. No tuge i schedule irari tight, untu watega iti ukaraja development tour. Ikara like ango test waters. Okay. Mbiji nderwa mlima iko inateleza, wacha nijaribu mbite no mbone inateleza namna gani. Menye ngicoka ngeta makobe, ngicoka ngeta na maguru matheri kana ngeta atia. So, i testing of waters. Untu taka project imwe iria ciurunchawa narua, kwi imwe ya criticized mono ndene Maua. ya sewerage system. Okay. Ukaraja mutaro jwa rio, jwa imburwa kidogo, na president aja akarungama aria, which is very unfortunate. Kwi ingi irario ya kulaunch feedlot system iria I'm not, ndina passion ya agriculture, na ndaigua feedlot ikuhost 2000 cows. Ndiaga ikahost for a single clan, ikahost for antu bang'ana. Na imikakati ikayiki feedlot system iria. Is it during the dry season? Ntirera untu iteka i side yakwa. Right. Iteka inya i ndene Imenti, Tigania. Probably they are comfortable with that. But ndategera Imenti cio ithatu. Mbuga nareta i South Imenti, yes, kulaunch maybe mantu ja stima, kuuga uma, stima iciikiri ndene ya Kenya. Otaga RERAC, igwitwa Rural Electrification Commission, itete ngugi ma untu nyani ngwa nkona irimo itiraria stima, stima iciijite. So, iu nio ndona ilaunchwa no, ya launch ndene ya Imenti constituency cio ithatu. North Imenti, South Imenti, no, Central yetu na North utikio atakinya aja. And probably ikurari na ntumiri like no acoke kairi August. Okay, so probably, no acoke kairi Meru, eh? Probably akeja gutaga constituencies iu, untu mbuga nathithirie, ntijithwa netere Igembe North. No eje nande gwatanania na Buuri. Okay. Watega constituency ja Buuri, 'cause uni ntembeaga mono. Buuri kwina barabara inyingi mono ikuthithwa. Na imwe, I guess they might be complete. Untu okinya Timau Market, nukwona on the right kwina barabara ikwinama, kwina ingi ijiri ka ithatu ciutonya. Buuri has benefited a lot kuma ki barabara. Na ndene Central Imenti, the only promise iria irio ni mantu ja Mariene University, of which kwari kunenkanirwe, I think, 200 million. I'm actually a neighbor in that university. Ndeta area iria ndiona nyomba no uria ciakai. I think almost a year kana 9 months ago riria make a promise iu. So there would be nothing that president would have done. Actually, barabara iria nyingi no imami, bado uti barabara ikwendelea ndene Central. Actually, Bwana Kaima, my next thing was ki mantu ja Mariene University, something which is nkwenda kidogo ututariria something about it, nontu igi ntu pengine, I don't know, ki pending, ni ki pending, kana what is happening there? Ni kuthingatirwa, mea kwina atongeria and all that. Obvious, what is happening there? Obvious, watega kwina atongeria bapusha projects jera. Tutega ja muntu ja speaker wetu wa national, wa county assembly, Ayub, Bwana Ayub. Naumite area iria, he's really fought for that institution. But itukara tu ndene ya Kenya Kwanza government turari a challenge ya allocation of budgets. Okay. Inkone bathitie budgets ijiri, but tukeja, nkeja gwikira smile yakwa as an auditor, ndomba kuoperate very poorly. Untu ethirwa nukuja ground uka-announce mantu, ukanengana 200 million, ubati kwithirwa uki-announce gintu giki budget. I hope, na ni kwa very, sometimes ni kwa disgusting wona road show announcements cia projects. Projects iji ikathirwa ikiura ki budget, supplementary budget inya ciithirwa itikonekana. Ija bwithirwa bwina gavana akeja nturene ni kuuga, "I have set 80 million ya level 3 hospital. I have set 100 million ya ku-upgrade level 2 to level 4." You know, mantu jau within a year, anything that is announced politically should at least be seen to have done, to be done, or a project to be have ground broken. Untu budget yetu irana a year. Okay. Nandi twatega ja university maria nandi twona 200 million. Kiuria kiria ndiuchuria ndi mutaaramu, 200 million ni chaumite ki budget, na ethirwa chaumite ki budget, twitite July, tutu cross over a new year. Atu cross mwaka actually in few months. Mbecha iria achi uchoka treasury kana naigwita, you know. Nandi wagere kwa kuthugania na side ya mutaaramu nukona ukarate government very poorly. Alright. Onto most of the things, road show ji, road show announcements jaga Kenya bonoga icio. So, Mariene University actually right now inyomba ikurirwa. Na utaka ngugira kwina wear and tear, it's a building jengi. Nandi university jaria, I have never seen a university closed down, a public university, untu bwa kwaga aritwa. Aritwa betu babaingi bakuma university, bakuma secondary school, inya C pluses ichikwa, inya C pluses ichiokurukua gwita ki, iria nyingi cirejere mwanka inya C plus bagwita university bonthe. So, wachuria niki university iria ikujukia that time, that long time. Alright. Area iria, kiantu ka history kidogo, ndaika imwe aki, area iria iri coffee research zone. From a coffee research zone, aria institution iri. Coffee research yaita muda. Igwita muda, yathithia jwa nengananwa jwa university. So, mantu jau jonthe ja gwita title, kureta university, it's a government project, ni turete ki budgets. But ni tururia budgets iria aciara itawa budgets cia one year aki, babati gutega the entire project, ikaikirwa inya into phases. Kwina phase obvious ira ya construction. University zonya wakimanya nyomba aki tu cie ujuri. There's a lot. Untu ethithwa agriculture university, untu ukethira i sub branch ya Meru University. There's a lot of machines, there's a lot of labs, iri mantu ja labs na mantu ja maija kuthithwa ndene iria. What time will it take kwa university iji tayari for students? Twetana pace iria twitite nayo. So Kaima, what do you think can be done? Ugwo nandi utegeri, ugwe mutari o mathabu nutaraga na mantu ja economics. Wi musiasa. What do you think can be done? Nikenda nyama iria wirunga. Antu aria twategera, there are two things that can be done. Ethirwa ni ikiri barabarene iria ibatere ya budget allocations. Kwira kwari na rumors mbeca igu, 200 million igutu iria ciari kiyo, and the speaker wetu a raise a lot of concern about that matter. President na ndeja a make affirmation that gutikio kiraitwa, tugaikira, itukongera inya, tukongera, actually ongere 500, to give 200 and 300. But there's nothing that has been done. So the second thing is, twithirwe twina mujumbe uria ukumba kuja kuthingatira mantu jau. You know, when a president, hata when a president who is smart enough, nyakomba kurikana mantu jaa na ku make these promises on the road show, on the roadside. Acoka Nairobi na kurikana mantu jau jonthe. Obvious ati turerikana jonthe. Atumba kuthira najo jonthe akikarenda we, 'cause the country is so big, tuna 47 counties. So, the buck stops with the area representative of the people, who is the MP. MP akethira nathingatirite mantu jaja jonthe, eja atwira, kiumia ki atwira uni ndathingatirire, PS ambira uti mbeca. Akeja atwira uu tukamenya uti mbeca, tukaita ops there. We as investors, kwi antu bamingi ukona gwaka nyomba aria, bakamenya iji ikeja 2029 kana ikeja 2040. Actually, utakaja area iria no one has started developing. People are holding on land. People are holding on land, na i projections iu ugutega, ukona no mpambiria gwaka nyomba ciakwa aja, iji ikeja kuthira project ikathira 10 years. You see? So, nabati kuthira twina representative uti mwanasiasa aki, representative ukorwa nya mantu ja economy, ukorwa university iji tega tukumithithia aki kana tura twina university. Ni kurugura na ndaraca ingi inyingi mono. Probably, wataka kintu ja Chuka University, wataka ja, let's make a case of Chuka University. Community iria ithiurukite Chuka University, they have benefited a lot untu bwa inya infrastructure, electricity, security wise, lights cia kila mahali, police station, barabara ithiurukite mwanka side iria ingi Chuka. So what are we expecting when the university ikuthira? Tuku expect Mariene, tuku expect kuma Equator gwitia Kenjo, barabara iu ikethirwa inya ina tarmac, iga facilitate. But right now, twakira uu, tuga twetaire president ejete Meru, then we mean, it means then we have a representative of the people uria ufirite ngugine ewe. Right. Yeah. Bwana Kaima, kiri o ndiongo iji ya mutongeria wa nthiguru ntuku ya narua, itonyere atongeria Kathumba bakiaria. Na kwi mutongeria umwe nkwenda kidogo ntaariria how you felt ki into biria ethirwe akiromba the president. Uju ni governor umweru wa county ya Meru. Yeah, yeah. Reverend Mutuma M'Ethingia. I think this is his first time ki public, ari governor, public, yeah. Akiaraniria na rais one on one. Nethirwa akiromba mantu ja cibitari, Meru General, mantu a miraa, Mithika Linturi na Peter Munya bacokwe. What do you feel kiri miario ya wa governor today? Uria umuthingatire? Okay, for him na play ile a role iria governor abati ku play. Tutumweterete ta aria tu observe things. That's what a governor should have done and even done more. Nagereria ku pull in the political card ya kuromba president a consider Mithika Linturi and Peter Munya. But my perception is we have so many youth and so many upcoming people can be considered. Twina youthful minister wa water. What is that guy not doing good? Kena tuga to consider the guys who have been there. Mithika has been a CS. E consider for what position? Tuge. Which is the other bigger position from cabinet? The deputy president? No. The president? No. Igiti giku kiu kingi tweterete Mithika ona atutethia. Naraitire ngugi ya ura irakai, maybe kwa Amiru baragwiritwe nio, kwi bo batagwiritwe. President nethirwa atigwiritwe nio kitumira mwitire. Okay. Peter Munya served his time as a CS wa agriculture time iria. So, Uni as an upcoming leader, I will not be vouching ku advocate for appointments cia those two people. And ndithia u strategically, 'cause otaka Mutuma probably is playing the card of these guys want the governor's seat, bakeja kumbeketha aja. Munya na ya kuthiuruka launch offices cia PNU. Maybe nakwona yake wikareta pressure mono ntu nya na aspirations and he's a youthful leader, he has never even vied for anything. So nakwona like yomba kumutatiza gwitira ngugi Meru thaa ii tukuuga kwithirwa kwina unity ndene ya Meru. Yes, politically au aguscore. Kuza korania ati na kinyongo na antu baria. Kwi MPs bamwe tuturaga bo ndene ya Meru iji nya betaa Nairobi kuingira antu ba constituency yao ngugi. Munya imbiji mbaiji mono na nya twiga unya na achore betu baria bauga State House. Kwi mujumbe fulani ukuija akauga antu, muntu fulani arari forwarded, akaandika untu akeja kwa popular. Eja kumpinga 2027. Eja kumpinga 2032. Alright. Those are men of fear. They live with fear. Mutuma kuuga kurombera Munya na ni giti, buka ibwawe. Tutumba kuimwira into uria umutumite. Of course, ti Munya umutumite. Munya nambirite kuromboka guchirombera giti kiawe. On development wise, ituronete Meru General. Atikwaragia from the cradle, from the boardroom. Akwaragia mantu araonere. Nya president auga ira ikara i level 5 on paper, i level 6 on paper. In reality, it looks a level 3. The governor narari no, naronere reality. It's a point ombere ku raise. But all of it, I would like to put a blind eye ya politics on that. After kuromba on the platform iu ya siasa, imbi ingi ikendelea kuma ruju. Bakomba gwita kairi gukara nthi na president ba make sure kwina allocations cia mbeca. Bakomba kuthingatira thai budget ingi kwenda kuthithua. Bakomba kuthingatira bona Meru General ni gwikirwa mbeca, irrespective of it being under county government o uria augire. Na uka president wina mukojo munene, bakomba kuthingatira. That is the work that maybe settles down with the senator of the Meru County. So nandi senator nio ngugi yayo. Iu nio senator akathira be collaborate na governor kuma kuthingatira projects iria iri kwenda chuma national, ciija na inya ethirwa ci purely devolved. So Mutuma has done well. Mutuma has done well. Ata raise voices ja the former. Ati atumira matamshi jamwe ja former, ja sijui gavana ni mama, bla, bla, those stories, rhetorics, tutiucielewa na tutikuona na interest nacio. Iu ya gusanitize, approach ya gusanitize Meru. And I know the president yana arona augire, kwa sasa naona mko na governor. When a man says that, na kuuga, na kuona, na ije qualities cia governor, na ije cia uria arari ku, na uria wiku. Na akoona uria wiku, na akumatch iria cia governor iria cigi constitution. Uria utarari ku, na arari below par. Okay. So, i confidence no tumba kwithirwa twina like Merians, na nandi Mutuma akathingatana na brigade yawe State House, mbije bakarugurura mirango, ba book appointment, bakona appointment because of that particular unit yonekanire au. Alright. The big question is, kwi TV ingi turari last week, turoragia Munya, tukumwona aria governor's residence. What was his presence aria yari about? Turerwa unity ya Meru, preparation of welcoming of the president. Mithika na arari o. But today we have seen them not, we have not seen them. Utuno mbuga ndirona ndutaga ndicho, utuno ndabona bo bairi. It's true. Are they into this thing Mutuma kubarombera? Kana aba Mutuma kwaria mantu ja No bethirwe bati amwe. No bethirwe bati amwe. Those are questions. You know, in politics, those are questions we can ask. And as an analyst, tunarutha kuria biuria biu. Yeah, it's true. No ethire Mutuma tu akuga mantu Munya atikwenda. Niki atitire, niki tutonere Munya narua? You see? Yes. Niki tutonere Gavana Kawira narua? Niki tutonere Linturi narua? You know, how do they perceive the president? Linturi has been demoted as a CS. Igiti kingi kiumba kunenkera Linturi, aigua kweri. We are just under 2 years. Actually, nyanto bariuga 2 years, but a politician knows he has just less than 7 months. Twambiria kuringaringa mirango. 7 months icio uriti ngugi nandi? Icio uriti ngugi. Mbere campaign ciambe. Mbere 2026 January, things will be hot. Wow, mbitikire nguthomere kwina message ya Urugaga ki kuma Nkubu South Imenti. Uliza huyo kiongozi what he thinks about our women rep. Leo aliniangusha sana. Alright, I don't know. Jai maoni jaga ki, ndijikethira maybe nonera women rep uraririe. Ntirona mantu ja women rep, women rep mwengwa ntamuigua projects ciawe. Atirigikana mono. Atirigikana. Ena a way of aita ngugi ciawe. Yes. Probably they're trying to compare the women rep of today with the former women rep. The former women rep nari naije ku shout. Na inya bwije na TV iria we. So he used to communicate one message a thousand times. Right. Kairemi ati na power eu. Okay. Ekuru ibo bagatwira manya ekuru ibo bati actually giti kiu kia women rep kibati gwe kiringairwe ni ekuru a Kenya, but women, we should not even getting that vote, eh? Yes. Untu ibo betha butumenya imirandi kwa kuthithiria twana twa twari na women, eh? Okay. Myself, I'm not, nta interact na we, na mbuga gwethira kwi mbuga ya gwita kauti ya gwita. Alright. Mutwiri from Kinjo. Hello, habari guys. Ruga Kaima, ask Kaima, does he believe in youth leadership and does he think the community is embracing the youths in politics? Iri changamoto inene mono, mono, ndene mono, mono, ndene ya buthuku cietu, nkiuga inthaka ya Kinjo na aria gwetu. Ndenda ku make analysis ya the top performing constituencies in the country, nya ti Meru aki. The best MP has been Ndindi Nyoro over years. Ndindi is under 45 years. All right. He has been followed closely by Peter Salasya. Peter Salasya is younger than me, actually. He's been followed closely with Babu Owino. Babu Owino is our age. They have been followed closely with John Paul. John Paul is my younger brother. So, antu betu baba buthuku ikio kiuria nkwenda kuba engage, nkenda kuba engage na tukona nabo. Ndabathithiria analysis iu ati they need to wake up from mentality iria the youth leadership is not enough. Inkuba caution inya kanisene ciao nau, nkabera ibategere utongoria bwa youth. Gwita kwethira board kana committee yonthe, they are just old guys. Kwi kintu twita succession planning. I said that I'm a policy and strategy expert, eh? Kwi kintu twita succession planning. Succession ita TV iji yenu, bukaja kwithira bwina antu, bwitwa team yenu uria bumibangite kana CEO yenu uria abangite njeji, abangite ukwethira age group imwe aki, atiji, antu bao bakaja ku resign kana something can happen, bambire ku retire. Who takes up from here? Dennis akethirwa agwita maybe nya paternity leave, ino ugakara gitine kii giaku. Ino twita succession planning. Imbithaga ngita ngugi mono na cooperative societies. Okay. I've been cautioning na baria bai customers bakwa itwa align mono, twa align mwanka twambire kwithira twitonyithia, tukiona inya ki board level twina youth be below 45, below 40 years. Untu bwa succession planning, kuthithia institution ethirwa ina going concern. Na ndeto ja side ya politics, eh? What John Paul has done, niki president riria rionthe eja Meru, William Ruto, first stop ewe ithirwa Imenti, Igembe South kwa John Paul. This kajamaa has built county commissioner's office. Now akite sub county ingi chene nina, he's done a lot of roads. The guy is doing project ya water in collaboration with the county. Imbi ingi kweri bomba kuona ki mu youth. When I'm a youthful MP, if I ndaringirwe kura ndi 2022, ndethirwa ndina, ndaringirwe maybe iu ndethirwa ndina miaka tuge 30 to 31. Ndita ki President Ruto, tuge ndi MP wao thaa ii. MP uria e baba okwa ki African. Urenda kuuga ampingira mirango ya State House, mbita kurombera antu betu into. Bible nyangwa ni uga a child cannot ask for bread, you give him a stone. Nukona? It's true. So, inkwira antu betu ba Buthuguchi mono, igita riukinya. Na inya na tugutaba inkubera mono. Ngatara miaka iria turingite kura since I was born, kuma 92, 97, 20, 2007, 2012, tweja mwanka 2002, 2022, uria ndarungi kurene iji. Ibo batongozete, our fathers and our mothers, our elders, ibo batongozete. Nio nkubaromba nandi 2027, baatwi the Gen Zs and the millennials, ibatwitikirie tubone aria tukwenda gwita. Both nationally na at the MP seat and even at the other governor seat and other seats. Tukubathingata miaka imingi, na tutitura kubathingata miaka iu kuyo igakinya, tuchenjanie rutwiro. Ikwethirwa Kimiru ikwethirwa kwina ntwikano. Okay. Generation imwe, kwina generation cia Kimiru uria ciitanawa. Ukethiria kwina imwe ikutenkera utongoria generation ingi. So let us do that in Meru, in Central Imenti. Ndaberere mono, 10 years are enough. for an MP to make an impact ndene constituency. Okay. Guti gintu kiumba kurema MP in 10 years. Yes. Miracle ikeja kuma au nkwenda miaka ingi 5, nthithia, nthithia. Iu inya tukathithia research kana inya mbi na mbi. It is not possible. Okay. Stories tu, konki antu tu, ngomba. Alright, thank you. Kwina muntu na kiuria arauga, ngutikia Kaima ukethira mucokairia. Arauga, "Tunajua Kaima ni project ya Kirima. Kama si hivyo, mbona hatumuoni mashinani, tunamuona wakati wa kura? Charia hawezi kuja, Mutugi from Charia." Omba kumwira atia muntu? Okay, right now tuti time cia siasa ene, tuti time cia siasa ene. Actually, uni ngugine ciakwa. Better part of last year, I've been even mbumara inya outside the country. Uni ti mwanasiasa uria bakethira kura ciithira, ncokere ground kairi kwambiria kuromba kura. I also have a project ciakwa cia kurun. Ntiumba kwithirwa ndi nditi mono, mbithirwa ndi political all through. So, imbije kwina bakuga mantu ja project, project. Muntu wonthe nethwa project, nya inkwigua Ndindi Nyoro agitwa project ya President William Ruto. Uni am a man enough, ntiumba kwithirwa ndi nkiuga ndi project ya muntu. Na mbere ya muntu, mbere ya nyaumira kabisa, wamba u consolidate ntura eku na nja eku mbere. Gitumi, most times I'm in Abothuguchi West. All my weekends, ndi Nairobi, ndi Meru. Ndi Abothuguchi West, where most of them are my relatives. Kuria kwina mathiko, I stretch there. Ntiba kumbita mono. Na ndi uju wi Charia, ethira gwi kiawe nakio, ata utiga arambita. Ethira kwi harambee nio, utiga arambita. Kwi bangi bakambita, ugeta. Bambita ngeta. Of course, ya line na karenda eko. So, of course, I can't be a project of Kirima. Kirima is an underperformer. Ntiumba kwithirwa ndi project ya underperformer. Na itwonekana nyana aria Abo West na aria eja mante inya goro kuyo turari. Na ndauga uu ndaugire mbere yawe. Kiria kiremete na 10 years, kitiumba gwiteka ngugi na 5 years. So, untu ntikumuruma, bakathugania nio political competition ikurumana, kana kwaraniria buthuku. Ana bawe ni achore bakwa. Ana ba competitors bangi bakwa, nya we are friends, no nya twikunda chai. Na itunyunyanaga chai nabo, na bamwe nya batuchina nabo. So, muntu uju mbuga ja twithiri nya ntuku imwe nya aria Slopes twikunda chai, akambira kuuga, "Baba, nandi kumbe project ya uju kana ya uju, ino kugurira ungi chai." So, there is nothing like projects. All right. Thank you, thank you so much. Nkurikania mutegeri ndene mitandao yetu, tuthingatire Rutere rwa Meru TV Kenya. Like page, share, na nkuruki, tonya kiri Thiri 101.2 FM, ukethirwa ugitwonaga au, withirwa ugituma kiuria giaku kiria ukwenda kwaria na kuria Kaima kiegie kuthuja ndiunga ya rais ntuku ya narua, na nkuruki gutegera mantu jegie utongeria mono mono bwa mbeu mbithi uto uu ukwigua akiaria. Kaima, uguo nithiritwe ugitegera wi mutaaramu nya ki mantu jaja mathabu. Na gutetheria mono mono antu na into bingi ta bibi. Kaunti ya Meru nithiritwe kidogo iri na, tuge siasa chingi for the last 2.5 years, let's say. Na ithirwa igitigirwo nyuma, nitigirwe kinya gavana akiuga thaira akurombaga rais abete State House, na augite kaunti nitigiri nyuma. No kuona the remaining few years, kuringana na uria utegete ki mantu a mathabu, nukwona kaunti ya Meru ikia a little bit stable mantu ja kithunguma, kana tu, no siasa tu ikenderea mwanka tu waste 5 years? Okay, ngatonya na mind yakwa ya, like, no ngugire nyingi, nyingi bitaa is cia consultancy. Ta mbere ukathuja nje ya antu bakwa ngugi, bakwira, "Tell them the truth." Yeah. Untu uu nekaba save. O ta uria muntu ethaira weta cibitari utikona ndagitari akwairia. Nandi wataka someone like Mutuma, kinya the lobbying akira ekwenderea ya iti bia CEC. Na inya kiu kirari o kiu kirari kia deputy governor. Na mbugite biria bingi bikeja bia chief officers na directors bakenda kubeberia aria. Ngugi iu yonthe no itike na mwaka jumwe. Ekujurite. That's why inku understand inya kwi antu bathamire town from various constituencies na various maari ja Meru. Kwi bo baumire kwao Igembe beja bakita kambi aja Meru. Bangi bo matigania bakita kambi aja. Ntu ii nio iraere head office ya lobbying. Watega Mutuma nagwitie ethirwe ena very, ena kwithirwa kwina divine intervention, kiuria ku balance ite bibi. Why? Ndukwira, constitution nikuga 6 months people should resign before election. Election ikethirwa i 2027 August. Kuma narua, taitu 2025 tu, twatega 2025, 2026, 2027, tugi 2 years and just tuchiite 4 months tu. Uti mwanasiasa uresign tu ndaika iria tu, sixth month, iria utigere 6 months. Baria bingi bakenda kuma within a year. So, ikio nguga mwaka juria tunajuo ngugi yake, the few months that we have right now, thaa ii. Antu baria baingi next year, baketha kubanga budgets ciao na mantu na ground yao. So, Mutuma ena just 2025 to prove himself. Obviously, kinya unity ikeja ikai, there will be aspirations cia governor. Kinya senator wengwa naugire na usile live, "I will be in the governor's, nini, race." Tuteterete ati 2027 kenda ambiria kuthiuruka. Akambiria 2020, thaa ii nambiririe na kuthiuruka, nao nio frames cikambiria. You know, right now, itwika muruto ya karia, itwika muruto ya, just like muntu riria atirimana na girlfriend yowe. The first year of dating, the first 2 months, a lot of cuddling here and there. Igakinya igita umwe amame muthico gitanda na ungi amame. Na igita ringi muntu umwe amame bedroom, ungi table room. Na ringi umwe aremwe ucoka nja. So, the reality is, we may experience some peace this year. But ki political tolerance next year mbere gukethwa kwina a lot of it. Thank you. Kaima kidogo, mwerekere okwa kidogo mbere nya mathaa jetu jetere, but ngakwa minute kwi kiuria kiri aja. Aruga, "Ask Kaima if he was the MP today in Central Imenti, what would he have asked for? And what criteria does he think the president used when choosing the constituency he visited? Number three, why does he think Central Imenti MP should come only from lower side?" Catherine Abo West. Just a minute, Kaima, tukirikiria nontu bwa mathaa jetu. Okay, uu wa mukoso untu utino ntije auga MP abati kuma from the lower side. The lower side, yeah. Nterere wa, nterere wa nauga umete side ya upper east, upper. Nterere uga nare MP abati kuma uni. MP atuchwaga twinthe. Kwina brothers ba kuma Kiagu, Abo West, Abo Central, i numbers ciaku igakwethia MP. Tutibati kuuga nga ii yume na ii tena. Nti story cia mantu ja Gaiti kana Ruguru. I want kura cia Kiagu, cia Abo Central, cia Abo West na cia Mwangalia. Kiuria kiu kingi oria what I would have asked for from the president. Narua. Uti kintu ndiumba kuuria president athithire ndene Central Imenti, ndi MP wao ni aria ngarine. Ndina the entire year ndi Nairobi. Ndigi parliament. Nkirepresent antu betu, nkikurukagia sheria, na nkithithia budgets. Au nio mbati kwithira nkithuganaira Central Imenti. President mbati kwithira nkimwira, "Ija tuthithie muradi, tu open muradi fulani, kana ija utulonchire muradi twathiririe." Au nio makosa jetu jaria mengi. Twitaire road shows, twitaire muntu ara ki road show. Biria bingi bia binkubera reality, bitiape na 20% ya bibi biumba kuthithika. 80% ithera ikuinga mwananchi macho. Kenda onekana, "Oh, Kirima natwitirie, nani natwitirie." No. It should be ugo wi Nairobi ngugi ikuraita. Criteria ingi president aratumire kuja kuthithia ku launch, na aria aka visit. Obviously projects iria cienderete. Ethirwa Igembe ina MP bakumba ku push ngugi na kuthithia ngugi na CDF, na inya gutana national government ku lobby through ministries, ciumba guta ngugi, president akeja aria. Ikio itumi narua president atejire Abothuguchi Central, aria Mariene. Untu the MP has not lobbied for that. Etaira tu ntuku iria twi magarine iguru aria, akauga, "Nipewe, nipewe." Ethiritwe nathithitie barabara, nathingatene na Railrec na baba bangi, tugwikira nja akui 5,000 stima ndene ya Central Imenti. Iu iritwe riri a big project. Kuthirwa twina substation yetu, Kathita igakurukirite ndene ya, actually, iga Kathita gakurukite tu Central Imenti yonthe. Untu ni gacoka na aria Kiagu. Gatonya North Imenti. If we had have athingatirite twa the substation yetu, iria ya launched. But nothing. Ikethira ni president atejire. No tuge president etire kithe gathering MPs. Baria ije ibaita ngugi. Right. Thank you so much, Kaima, ngwitikia gucokia biuria biu, second imwe ya uge bwa muthia, just a seconds, tukiinga. Okay, uni ncokeria muthikiria wonthe nkatho uria umbuthikira ndene Meru na ome. Uu ndabwira Kaima, mbumite Central Imenti, antu betu itwaragia abo naria mono, aja TV ni kubarikania, kubarikania, kubarikania. Utongeria ibujite guchenjia, utongeria bubweru ibujite ndene ya Central Imenti na ndene ya Meru. Kiugo kia muthia, igi the new governor, congratulations Bwana Mutuma, nontu bwa kunenkerwa giti na kureta unity ndene ya Meru. Tukuromba witegera mantu ja cabinet yawe na the entire kitchen cabinet na entire board imwe itina antu, na ategere antu bena gintu baku add over and above politics. All right. Yeah. Thank you so much, kiongozi Ikweza. Ngwitikia tukethirwa tukiararia nawe kairi na kairi, na kinya riu ringi tutegere mono the economic side of your profession. Twitegagera biashara na nkuruki gukuria Meru kiri mantu jegie biashara na gwikaria kimuthitho. Right. Ogo kari Kaima kana Kathurima, all the way kuma Central Imenti, ni musiasa na nkuruki kinya ni mutaaramu, ethiritwe agithuja na gutegera ndiunga ya mutongeria wa mugongo narua ndene ya kaunti ya Meru. Arethirwa akirungira ntere mwanya mwanya, icigo bunge mwanya mwanya, agucokia biuria kinya kiuria giaku kinya gwa mutegeri, na kiria gitacokwa kidogo, gwatwerekera nontu bwa mathaa jetu. Mbithira ngikwondagira kagita gakega, nyumene nteto cietu cia Meru TV utuku ikethirwa cikijaga o aja. Ithirwa uri na kagita gakega.